Au pied du Parlement d'Édimbourg, l'hymne européen comme une mélodie d'au revoir. Partout dans le pays, des rassemblements sont organisés en ce moment même contre le Brexit que l'Écosse a l'impression de subir, sur ordre de Londres. Je suis très triste et en colère. Ici, en Écosse, nous avons voté à 62% contre le Brexit. Et depuis, les sondages ont montré que l'opposition est encore plus forte. L'Écosse ne veut pas du Brexit car son agriculture et son économie sont portées par l'Europe. Cette chef d'entreprise compte parmi ses 14 salariés la moitié d'Espagnols, de Roumains ou de Polonais. Elle vend aussi 10% de son thé à travers le continent. Ça, c'est une infusion aux fruits. Elle se vend très bien en Allemagne et aussi en France. Elle redoute que les portes de l'Europe se ferment en cas de hausse des taxes à l'exportation. On ne peut pas compter que sur le marché écossais ou britannique. Symbole de la contestation, ce matin le drapeau européen est hissé devant le siège du gouvernement écossais. Il ne sera pas retiré malgré les consignes de Londres. L'Écosse réclame déjà un retour dans l'Union européenne. Pour cela, le parti indépendantiste majoritaire veut que le pays quitte le Royaume-Uni. Il entend faire plier Boris Johnson pour organiser un référendum dès cette année. Ce soir, le seul avenir possible, c'est l'indépendance. Le Brexit a réveillé des rancœurs profondes contre l'Angleterre. Dans cette église au centre d'Édimbourg, des militants pro-Europe organisent une conférence pour dire à quel point ils ne se reconnaissent plus dans le Royaume-Uni, dominé notamment par des discours contre l'immigration. Les intérêts écossais sont très différents des intérêts anglais ou britanniques. En Écosse, par exemple, notre population vieillit. Alors nous avons besoin de l'arrivée des travailleurs étrangers, dans les services publics en particulier. En 2014, l'Écosse avait déjà voté sur l'indépendance et le non l'avait emporté. Mais c'était avant le Brexit, presque une autre époque. Et aujourd'hui, en cas de nouveau référendum, selon un dernier sondage, le camp indépendantiste l'emporterait d'une courte tête.